Apa kabar, Kaka? Semoga Kaka masih ingat saya. Saya John Manangsang dari Papua. Tahun 1987, kita pernah tinggal di tempat kos yang sama di daerah Kramat Sentiong, Jakarta. Waktu itu saya kuliah di Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia, dan Kaka bekerja di perusahaan penerbitan buku. Setelah lulus menjadi dokter, saya kembali ke Papua. Bersama ini saya kirimkan sebuah naskah berisi cerita tentang kehidupan saya. Saya senang bila Kaka mau membacanya, dan akan sangat berbahagia bila Kaka tertarik dan mau menjadikannya sebuah buku. Cerita saya mulai saat saya berumur 6 tahun. Usia yang mungkin terlalu muda untuk memimpin adik-adik saya bekerja mengolah ladang. Kak John. Ya. Kak John ada lihat Kak Frans? Ji, Frans ke mana? Frans! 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 Kak John, tempo, tong pulang sudah, su mo malam ini. Tunggu dulu, kitong cari Kak Fran dulu. Fran! Frans, kaki kasi masuk di baskop. John, pimpin doa. Mari kita berdoa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih atas makanan yang sudah Engkau berikan kepada kami di hari ini. Kiranya makanan yang akan kami makan ini bisa berguna bagi tubuh kami. Demi Kristus, Tuhan dan pengantara kami. Amin. Makan sudah. Mama su masak sayur gedi. Suka toh? Frans, ko kenapa kah? Sa su tra mau lagi kerja deng kaka. Pulang sekolah tu, sa rasa cape skali. Frans, ko su lupa kah? Papa su trada. De pu saudara-saudara juga su trada. Trada yang bisa bantu kita lagi. Mama tra bisa sendiri kerja. Kaka John tara bisa sendiri kerja. Kita orang semua harus kerja. Tara kerja, tara makan. Tarada uang buat sekolah. Kalau begitu, sa berhenti sekolah saja sudah. Mama pu anak tarada yang berhenti sekolah. Tara mau sekolah, Mama kejar deng parang. Ingat apa yang selalu Mama bilang, eh. Rajin berdoa, kerja keras, rajin belajar. Makan sudah. Siap. Frans, Tina, cepat. Udah, Ma. Ma tong jalan dulu, eh. Ma tong jalan dulu. Saya bercita-cita menjadi seorang pilot. Karena dalam bayangan saya, dengan menjadi pilot, saya bisa melanglang buana. Dan seperti Mama bilang, saya bisa jadi lebih maju dari sekarang. Tapi saya masih harus terus belajar sambil bekerja. Mari, sayur. Frans, sini, sini. Kamu mau jual berapa? Ini, Bapak, sa mau jual ini. Kamu mau jual berapa ini? 5 rupiah, Bapak. Ih, Kak John, murah sekali. 10 rupiah sudah. Ini 5 rupiah, tapi saya kasih 2 rupiah saja. Sisanya saya kasih beras, ya. Kamu dapat empat. Terima kasih, Bapak. Begitulah, setelah lulus SMA, saya mendaftar di sekolah pilot gratis milik pemerintah yang membuka pendaftaran di Sentani. Anasias Ningdana. Berat badan 80. Tinggi badan. Tinggi badan 173. Silakan. John Manangsang. Berat badan. Berat badan 50,3. Tinggi badan. Tinggi badan 161. Saya gagal diterima di sekolah pilot. Tapi karena obsesi saya pada dunia penerbangan, saya pun melamar bekerja di perusahaan penerbangan Amal dan diterima di bagian radio. Admisibil Sentani, bagaimana? Ada apa? Ada pasien gawat, kita pesawat. Oke, standby. Saya konsul dulu ke manajer. Sampai pada suatu hari saya melihat seorang warga kampung terpencil dalam kondisi gawat darurat diturunkan dari pesawat untuk dibawa ke rumah sakit. Belakangan saya mendengar kabar, dia akhirnya meninggal tidak lama setelah meninggalkan bandara. Di kemudian hari, kejadian serupa terjadi dan terjadi lagi. Pasien gawat darurat terlanjur meninggal dalam perjalanan menuju ke rumah sakit, atau bahkan sudah tidak bernyawa lagi saat diturunkan dari pesawat. Kenyataan pahit ini begitu mengganggu dan mengantar saya sampai pada pemikiran, kenapa harus pasien yang dibawa ke kota? Kenapa bukan dokter yang datang ke pedalaman? Setelah 1 tahun bekerja di Ama, saya masih berusaha mengejar cita-cita menjadi pilot dengan berlayar selama 10 hari ke Jakarta, hanya untuk mencari dokter yang bisa menaikkan tinggi badan saya. Tapi ternyata gagal juga. Saya pun terdampar di Jakarta dan harus siap melakukan apa saja untuk bertahan hidup. Gambaran kematian pasien-pasien dari pedalaman justru makin dalam menghantui saya. Sampai akhirnya saya seperti mendengar bisikan, "Sudahlah, John, lupakan cita-citamu menjadi pilot. Jadilah seorang dokter." Mama John, beberapa hari yang lalu itu, John dong ada singgah di sa punya adik punya rumah di Jakarta. Baru John de bilang, de mo masuk sekolah kedokteran. Betul ka, Mama? Iyo, begitu. Jadi, Mama kasi izin? Su de pu mau. Mama su tau to, masuk sekolah kedokteran di Jakarta itu susah, baru mahal lagi. Iya, sulit baru mahal sampe. Itu sudah mahal lagi. Lebih baik Mama suruh John de pulang sudah. Baru sementara, Mama dong pu hidup tiap hari saja su susah. Ih, sementara Mama dong pu hidup saja. Kenapa ini? Ada apa dengan John? Bapak Pastor, de pu anak John ini, de mimpi sampe tinggi skali. De bilang, de mo masuk sekolah kedokteran. Baru di Jakarta lagi. John itu de mimpi jadi dokter. Sama seperti Cebol merindukan bulan. Ih, tapi sabar dulu. Ini John yang anak miskin itu kah? Itu sudah. Mama, bilang John de mimpi skali ya. Sebentar, sebentar. Mama musti tahu, buat sukses di Jakarta itu tidak mudah. Kita harus punya koneksi. Memangnya Mama punya saudara di Jakarta kah? Tarada, Bapak Pastor. Sama sekali tidak punya koneksi? Tarada. Tong pu koneksi cuma Tuhan. Permisi. Berkat doa Mama, saya akhirnya diterima di Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia di tahun 1983. Lewat perjuangan panjang penuh keringat dan air mata, tahun 1989 saya lulus dan diwisuda. Setelah itu saya kembali ke Papua untuk mewujudkan impian lama. Ini sudah, Dokter, tanah merah. Yang bikin terkenal di seluruh Indonesia, Bovendigul. Penjara Hatta dan Sjahrir. Iyo, sa ada baca tu. Nanti ko boleh antar saya, mama juga sa pu istri, kalau sa ada waktu kosong ke sana, ya. Siap, Dok. Dokter musti bangga kalau ditempatkan di sini. Sebab ide-ide besar bangsa ini lahir di tempat ini. Siapa tahu dokter punya ide besar juga lahir di tempat ini. Amin. Amin itu. Tapi ada satu hal, Dokter. Apa? Jangan tong ikut dia punya penyakit itu, Dokter. Ah. Malaria itu, Dokter. Itu dia. Jangan. Hei, dokter su datang. Selamat datang, Dokter John. Saya Petrus, Menteri Kesehatan. Terima kasih. Saya senang ada di sini. Luar biasa sekali. Ya, terima kasih. Suster Oli, Dokter. Suster, bagaimana? Baik, saya Angelina. Suster, saya bagaimana? Saya Bidan Antoneta. Baik, Bidan. Selamat datang, Ibu cantik. Ya, terima kasih. Sa pu mama, ya, panggil saja Mama Manangsang. Mama Manangsang, selamat datang. Selamat datang, Mama. Ini sa pu istri Ivon, ya. Panggil saja Ibu cantik. Ibu cantik saja. Ibu cantik saja, ya, Ibu cantik. Luar biasa. Cantik toh? Cantik. Nah, terima kasih. Selamat datang di Tanah Merah. Aduh, luar biasa. Kita senang sekali Mama dan anak Mama serta istri yang cantik bisa datang kemari. Karena kampung-kampung di sepanjang Sungai Digul ini sangat menanti uluran tangan dari anak Mama. Iya, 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 iya. Kalau begitu kita kasih tunjuk kah buat dokter untuk lihat-lihat tempat tugas. Silakan. Mari, Ibu, mari, Mama. Berapa ini? Ya, sudah. Ya, sudah. Terima kasih. Bu, terima kasih banyak ya. Naluka. Naluka sudah mau di mana? Panggil Kamanta. Iya, iya. Kaka Marta! Kaka! Kenapa? Lihat metua dulu. Su mo melahirkan kah? Yo, sepertinya begitu. Tapi tidak tahu, eh. Dia sakit seperti itu. Ayo, Kaka, lihat dulu. Ayo. Mama. Belum ada yang masak kah? Ini baru makan. Bapa, su dengar Astira mau melahirkan kah? Astira yang kami pu metua itu to? Iyo, itu sudah. Baru? Kasian dia e, mau melahirkan baru kena warok. Ah, siapa yang bicara? Marta mungkin kah? Iyo. Ah, ko jang dengar Marta. Marta itu suka bicara sembarang, tidak ada otak. Dia bicara tidak pakai pikiran itu. Trada. Su berapa hari ni, Astira batria-batria macam orang yang kena warok. Eh, itu dia melahirkan. Dia sakit, jadi dia berteriak-berteriak kalau sakit, toh. Mana ada orang mau melahirkan baru tertawa-tertawa. Ko sembarang saja, mama ini sembarang sekali. Ko ini main-main lagi. Kalau Bapak Dukun tahu, tong dua bisa kena celaka. Ah, yang celaka tu Kaleb sana. Kalau dia tidak bawa de pu maitua pergi berobat di Tanah Merah, toh. Apa kenapa? Ayo, menana walu bore ni. Bapak yang ini dulu, Bapak. Walu bore. Aduh, bimo labana. Aduh. Aduh, Bapak. Kenapa? Petrus. Ya, Dok. Masih berapa lama lagi kah tong sampai di Kampung Maria? Kira-kira setengah jam lagi, Dok. Ko su berapa kali datang Kampung Mariam? Sa su tra ingat lagi, Dokter. Su berapa kali, e? Sejak Dokter Ibsen pulang ke Jawa 1 tahun yang lalu, memang sa dengan beberapa bidan suka ke sana. Oke. Dokter pasti suka ke Kampung Mariam. Iyo, kenapa kah? Karena tong semua di sini rasa senang kalau bisa bantu orang lain. Itu sudah. Ada apa, Kak? Ada dokter yang mau datang itu. Oh, saya juga mau ikut. Berarti bus waktu nanti, ya? Iya, nanti. Baik. Thomas, tolong ko bantu yang lain naik. Siap, siap. Mari, Pak. Ya, terima kasih, terima kasih, Bapak. Saya Titus, kepala Kampung Mariam. Saya Dokter John Manangsang dari Tanah Merah. Selamat datang, Dokter. Selamat datang di Kampung Mariam. Terima kasih, terima kasih, Bapak. Terima kasih semua. Ini saya bawa teman-teman. Bidan Antonieta, puji Tuhan, bidan masih mau datang dengan kami di Kampung Mariam. Terima kasih, Bapak. Sehat? Ya, bagaimana? Mantri Petrus, baru surat yang sa titip untuk sa pu sudara de su terima kah? Sudah. Sa sudah bawa surat balasan untuk Bapak, toh. Puji Tuhan, terima kasih. Mari, mari. Nanti datang ke ini ya, ke kita punya puskesmas. Ya, Bapak Titus. Hari ini kita ada kedatangan tamu dari Puskesmas Tanah Merah, yaitu Dokter John bersama rombongan. Nah, kita patut bersyukur, meskipun jauh, dokter dan rombongan bisa tiba di Mariam untuk melayani kami. Jadi, kalau ada bapak dengan mama yang punya keluhan rasa sakit, bisa langsung saja ke dokter dan rekan-rekan tim medis. Ya, terima kasih. Ya. Yang kedatangan itu yang kami senang. Iya. Kami siap menerima. Iya, Bapak. Ini Bapak Dokter John. Sama-sama, Bapak. Ya. Bapak pu nama sapa? Bapak punya keluhan apa? Dokter, saya rasa pusing. Mama nama siapa? Jadi, tekanan darah turun. Rasa pusing-pusing begini. Nanti ko teruskan saja obatnya. Baik, baik. Mungkin coba untuk 3 hari dulu. Baik, Dok. Baik, Dok. Ya, iya, mari, nanti dilanjutkan. Baik. Mari, Bapak. Bapak timbang berat badan dulu, baru kita ganti, ya. Bapak pu nama sapa? Suster? Ya. Nanti saya mau periksa Bapak ini di sebelah sini. Iya. Coba nanti diukur tensi. Mama nama siapa? Lilian. Dokter, hati-hati. Ya. Mami, pelan-pelan, hati-hati. Tolong. Ya, Bapak. Maaf, Bapak Dokter. Saya minta tolong. Dokter bisa periksa saya punya anak dulu ka? Ah, kenapa tadi ko tidak bawa ko pu anak ke pos pelayanan kah? Maaf, Bapak. Saya punya anak tidak bisa jalan. Saya mau gendong dia, tapi dia rasa sakit sekali, Bapak. Oh, iyo kah? Iya, Bapak. Sudah. Mari, mari. Mari, Dokter. Sudah. Bapak, beta su berapa lama sakit? Sekitar 1 bulan lebih, Mantri. Iya. Terus tinggal saja di rumah? Dia tidur saja, terbaring saja di rumah ini. Iya. Mamanya ada jaga dia. Oh, iya. Mari, Dokter. Mama, bantu saya. Mari. Mama, saya minta izin boleh periksa Mama pu anak? Iya, Dokter, silakan. Ko pu nama sapa? Berta, Dokter. Ko umur berapa? 9 tahun, Dokter. Su berapa lama dia ta bisa jalan? Sebulan lebih, Dokter. Minta izin, Mama. Nafas biasa. Tarik nafas lagi. Nafas lagi. Bapa, Berta ini berat badannya kurang sekali. Makanya dia punya kaki lemah. Ini yang buat dia tidak bisa berjalan sendiri. Sa tidak bisa kasih dia obat yang bisa buat dia langsung sembuh. Karena ini sudah berlangsung lama sekali, toh. Supaya dia bisa sembuh ini, kita musti rawat dia tiap hari. Tidak bisa cepat. John, bawa sudah Tanah Merah. Tapi di Tanah Merah, kita tidak ada fasilitas rawat inap, Mama. Bukan puskesmas maksud Mama. Di rumah. Mama deng Ivan bisa bantu rawat dia. Iyo, tidak apa-apa. Sa setuju. Tapi kita musti tetap minta persetujuan Berta mama dan Berta pung bapa, toh. Percaya saja, kita pasti bawa Berta dan rawat dia. Rawat dia sampai sembuh. Ini untuk kebaikan Berta, toh. Ini depan. Kalau ini berapa? 3 rupiah. Ayo, sedikit lagi, yo. Setelah itu minum obatnya. Begitulah yang kemudian harus saya hadapi pada awal penugasan saya di Boven Digoel. Kenyataan bahwa sudah lebih dari 1 tahun tidak ada dokter yang bertugas di tempat terpencil ini. Tobias. Ada. Mari, ko ke dalam. Tapi dokter belum datang. Nanti de mau suster yang periksa. Betul, Bapak belum diperiksa. Ketong cuma mo ukur Bapak punya tekanan darah saja. Mari, tong ke dalam. Selamat pagi, selamat pagi. Su lama tunggu kah? Baiklah. Nanti semua sa periksa, tenang saja ya. Mari, sa masuk dulu ya. Ya baik, nanti dipanggil. Selamat pagi. Ya, saya ke dalam dulu ya. Telepon. Ya. Yang kuat, yang sabar, ya. Ya. Jadi istri John tra gampang. Berat, ya. Punya mau kuat untuk tolong orang lain, tapi lupa deng keluarga. Tapi John tra maksud seperti itu. Iya, Mama. Oh, Mas. Itu masih jauh kah? Kayaknya sebentar lagi, Dok. Pace, su mo sampe kah? Dekat, sedikit lagi. Kira-kira 300 meter lagi. Kenapa ko ragu-ragu, Thomas? Sa su lama, Dok, tra datang ke sini. Kapan terakhir? Terakhir itu dengan Dokter Ibsan. Tapi su tahun lalu, Dok. Jadi su 1 tahun tidak ada dari Puskesmas Tanah Merah yang datang ke kampung ko? Trada. Kenapa begitu? Seperti yang tadi pagi sa su cerita ke dokter itu. Orang-orang di kampung ko ini masih sangat percaya dengan kekuatan dukun. Itu sudah. Makanya tong musti datang ajar pengobatan modern ke dong. Betul, Dok. Tapi kalau harus berhadapan dengan anak panah, torang juga kuai. Iyo, Dokter Ibsan saja dong taruh panah di de pu leher sama warga yang tra suka dokter datang. Ah, masa? Betul. Iya toh, Petrus? Betul. Thomas, ko trada cerita? Trada yang berani, Dok. Tapi nih, kamorang semua berani berangkat, toh? Iyo. Tadinya tong takut kalau tong cerita, dokter tra pergi. Thomas, ko kira sa berani? Pele. Sa yakin sekali, tong su cerita jadi dokter pasti berani. Thomas, ko ini. Angkat kepalanya. Keluar, keluar. Sabar ya. Bawa dia ke hutan, dia sudah mau melahirkan. Nah, tadi kasih air itu, kasih minum untuk usir warok-warok. Bawa ke hutan sudah. Oh, sekarang? Sekarang juga. Kakak, kita bawa dia ke hutan sudah. Masih jauh kah, Thomas? Anton, kalau ko cape, istirahat sebentar sudah. Trada, Dokter. Kalau dokter yang cape, mari sudah istirahat. Thomas, ko cape? Dok, kalau sa, sa belum berkeringat sampai sekarang. Tapi kalau jalan dekat ini, sa su cape. Kasuari de lihat sa, de su tertawa saya. Macam tong sampe di kampung ko ini, Dok. Iyo. Sudah. Dari mana tu? Kayaknya dari sana. Ah, ini dekat sini nih. Thomas, dari sana. Ah, tidak, di sini ini. Sudah, sudah. Tong bagi jalan saja. Baik, Dok. Petrus, Anton, ko periksa sebelah sana. Baik. Saya dan Thomas periksa sebelah sini, ya. Iya, Dokter. Petrus, ko bawa jalan. Hati-hati. yakin dulu. Sana dompet. Oh, bere dong. Tong salah jalan ini. Ini depannya ada buntu ini. Kayaknya kita balik lagi ke tempat tadi, Dok. Thomas, tadi ko bilang ko yakin. Sudah. Tuhan e. Jangan. Ini su dong pu tradisi. De pu laki saja tra boleh lia de pu maitua melahirkan, apalagi laki-laki lain. Aduh, Petrus. Hei, ko siapa? Ko pergi! Tidak boleh ada laki-laki di sini. Maaf. Kalau sampai sa pu adik celaka, ko tanggung jawab, e. Maaf. Aduh, Mama, minta maaf e, kitong tersesat. Iyo. Ayo, Petrus. Eh, Petrus, tunggu. Cepat. Aduh, Petrus, sa su bilang ko tadi apa? Ko tidak usah lihat, ko mo pi lihat. Eh, itu sudah dong punya tradisi. Ko ini, aduh. Bidan. Ih, Thomas. Kenapa? Aduh, Petrus ini. Sudah, sa kan cuma. Aduh, dokter, kitong bicara ambil jalan saja sudah. Oh, iya, iya. Begini sudah, Dokter. Selamat datang di kampung Kou. Akhirnya, e? Iya, Dok. Mama, Mama, tadi sa lihat orang-orang kota dong datang kemari, Mama. Dorang macam dokter-dokter begitu. Tapi bukan dokter yang dulu, yang pernah ke sini, Mama. Dulu ada satu pasien yang sebenarnya dia sudah sakit parah sekali. Baru dong bawa dia ke dokter. Kasihan. Bapak! Bapak! Bapak kepala kampung! Kenapa ini? Itu dia! Dia sudah orangnya! Dia sudah! Gara-gara kau, sa punya maitua meninggal! Hei! Fernando! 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 Bapak, kau tra ikut campur, e. Ini urusan saya dengan dia. Kau bunuh saya dulu, baru kau bisa bunuh sa pu warga dan dokter dorang ini. Jangan kau macam-macam. Kau pulang sudah. Pulang sudah. Thomas, yang tadi. Jangan kau macam-macam di sini. Saya tidak sengaja. Dia sudah bunuh sa punya maitua, Bapak. Bapak, tapi sa pu teman ini dia tidak sengaja. Dia de pu maitua ini melahirkan di hutan sana. Betul kah? Iyo. Saya tidak sengaja. Dia bawa sial saja. Bapak, ini jenazah Bapak pu maitua? Yo, memangnya kenapa? Boleh saya periksa? Dia sudah mati. Tidak mungkin dia mau hidup lagi. Betul, Bapak. Tapi tidak ada salahnya, toh. Tong cari tahu sama-sama penyebab dia meninggal. Apa betul sa pu teman, Mantri Petrus, yang buat dia meninggal, atau ada penyebab yang lain? Bapak, bagaimana kalau ko su bunuh dia, terus ternyata dia tidak salah? Nanti Tuhan marah. Ah, itu tra penting. Bapak, saya ikut sedih. Tong semua ikut sedih. Bapak kehilangan Bapak pu maitua. Tapi jangan sampai Bapak tambah sedih. Kalau nanti Bapak su bunuh orang, terus dia tidak bersalah, nanti Bapak menyesal seumur hidup. Biar saya periksa, ya. Biar dokter periksa dulu. Dia pu bayi masih ada. Masih hidup kah? Su meninggal. Bayi letak lintang. Ini penyebab ibu ini meninggal. Jadi bukan karena penyebab lain. Memang kalau sudah kasus seperti ini, tidak ada jalan lain selain operasi. Halo? Betul ini dengan puskesmas kah? Iya, betul. Dengan siapa ya sa bicara? Sa Ivon, istrinya Dokter John. Eh, Ibu cantik. Bagaimana, Ibu? Ada yang bisa dibantu? Dokter dong sudah kembali kah? Belum, Ibu. Tadi pagi itu ke Kampung Kou, tapi sampai sekarang ini belum kembali. Mungkin dong ke kampung lain lagi kah? Dokter dong sekarang di mana e? Dong belum ada kabar kah, Suster? Belum ada, Ibu cantik. Nanti kalau sudah ada kabar, segera saya kasih kabar ke Ibu. Oh iya, sudah, Suster. Terima kasih banyak. Pele. Kenapa kah? Aduh, tidak tahu lagi nih. Coba lihat di jerigen-jerigen situ. Ini kemarin malam sa su isi penuh baru. Pele. Begini yang ko bilang penuh. Pace ko gelimut juga nih. Tadi sebelum berangkat itu penuh. Tapi kenapa sekarang kosong begini e? Eh, kenapa tanya saya? Ah, mari ko jangan marah-marah dulu. Saya tidak tahu nih betul. Apalagi saya, saya tidak tahu, Kaka. Aduh, maaf Bapak Dokter. Jeriken bensin bocor, jadi bensin turun habis. Terus, mau dapat bensin di mana? Tanah Merah. Tanah Merah? Pele, mau naik apa? Naik perahu toh. Kaka jangan bilang pakai perahu ini, saya tidak mau. Nanti sa pinjam teman pu perahu. Kalau begitu Kaka tempo sudah. Sebentar, Bapak. Berapa lama ko pergi jalan kaki ke Tanah Merah? Jalan kaki kira-kira 3 jam. Terus kalau ko pu teman tidak mau kasih pinjam de pu perahu, ada kemungkinan toh? Nanti sa balik, baru sa bilang Bapak Dokter dorang. Berarti tambah 3 jam lagi. Sudah. Tong pi jalan kaki sama-sama ke Tanah Merah saja. Oh, ya sudah, Dok. Ayo. Sebelum gelap, saya pikir itu lebih baik, Dok. Jangan berbisa. Selamat sore, Ibu cantik. Selamat sore juga, Mama Papey. Ibu cantik tidak jemput Berta kah? Berta? Berta tra ke mana-mana, dia ada di rumah. Oh, barangkali sa salah lihat. Maklum, mata orang tua jadi. Ah, Mama Papey ini masih muda mo. Mata orang tua jadi. Berta? Berta? Ma? Iyo. Ada Berta di situ kah? Tarada. Bisa, Dok? Bisa, bisa. bisa jalan. Sejauh ini, Berta. Aduh, Berta. Mami, bagaimana? Berta. Berta kenapa? Mama tunggu sini dulu. Nanti kalau dong sudah periksa, Mama dong periksa, ya. Satu-satu, ya. Sabar. Periksa satu. Ya, boleh, silakan. 20 tahun. Baik. Kau ada keluhan apa? Di sini, Mama, 120/80. Mama langsung ke dokter saja. Nanti dapat konsultasi ke dokter, ya. Ini. Baik. Silakan, Mama, Bapak. Bagaimana? Mama pung nama sapa? Agustina Kameop, Dokter. Agustina Kameop. Baik. Bagaimana? Ya, sa pung mertua dia hamil. Baik. Jadi mau diantar dokter tolong periksa. Baik. Ini su berapa bulan? Su 6 bulan mungkin, Dokter. Baik. Ada keluhan bagaimana? Tidak ada keluhan, Dokter. Cuma takut mama itu yang waktu ada kecelakaan yang meninggal waktu itu, Bapak Dokter ingat toh? Yang siapa itu, kali itu siapa, Mama? Astira. Iya. Kalau ini masih 6 bulan, perjalanan masih panjang. Bayi posisi masih bisa berubah-berubah, sembarang bisa saja. Oh. Jadi yang penting ini nanti Ibu jaga kesehatan baik-baik, makan diperhatikan, istirahat yang cukup, Bapak juga bantu jaga. Nanti bulan depan saya kembali ke sini atau mungkin nanti bidan datang, Ibu kembali. Nanti saya periksa lagi. Periksa rutin terus sampai nanti mendekati hari. Tidak apa-apa. Jadi tidak apa-apa, Dokter. Sudah pasti, Dokter. Tidak usah khawatir. Biasa saja. Iya. Iya. Terima kasih, Dokter. Terima kasih, Bapak. Terima kasih, Dokter. Papi. Apa besok-besok kejadian ini akan terulang lagi kah? Kejadian yang mana? Berta pi bajalan sendiri? Bukan, bukan itu. Papi akhir-akhir ini pulang malam sekali. Mami, sa su cape sekali. Ko tahu perjalanan ke kampung ko itu jauh. Masih banyak kampung-kampung yang lebih jauh lagi. Tapi sa musti pergi, musti tolong mereka to. Petrus, ko perhatikan. Apa yang saya katakan pada istri saya itu benar adanya. Selain Kampung Mariam yang bisa ditempuh dalam satu hari, masih banyak kampung-kampung lain yang berjarak puluhan kilometer dari Puskesmas Tanah Merah. Dan semuanya perlu pelayanan kesehatan. Untuk mencapai tempat-tempat tersebut, saya dan teman-teman medis harus meninggalkan rumah sampai 1 minggu lamanya, bahkan bisa lebih. Thomas, tong bermalam di sini saja. Dokter, kitong bermalam di sini kah? Iyo, sa pikir lebih aman begitu. Thomas. Siap, Dok. Ko bantu Petrus bikin bivak di sebelah sana, ya? Baik, Dok. Yang di atas itu, Dok? Iyo, sebelah situ saja. Cari tempat yang aman. Iya, Dok. Justinus. Iya, Dokter. Ko bisa bantu tangkap sesuatu untuk tong makan malam ini, toh? Ya? Ya, terima kasih. Ko hati-hati. Iya, Dokter. Saya tadi sudah janji, ya, Ibu siapa itu terakhir? Ibu Yuli. Ibu Yuliana, saya bilang nanti kunjungan berikut saya akan kasih obat untuk dia punya tenggorokan, tenggorokan kan. Mungkin juga nanti kita bisa bawakan juga mungkin semacam poster-poster, informasi-informasi kita kasih tinggal situ. Masyarakat di sana sudah bisa, memang tiada air bersih, mau bagaimana? Jadi susah ya, Dok, ya? Terima kasih, Suster. Makasih, Suster. Iya. Memang kemudian tidak jarang saya berpikir, apa yang dirasakan istri saya saat saya tinggal berhari-hari ke pedalaman. Mama ganggu ka? Tidak, Mama. Mama boleh bicara ka? Boleh, Mama. John, Mama bangga dengan Mama pu anak. John sudah berbuat banyak dan berkorban buat orang lain. Tapi John pu maitua, dia juga sudah berkorban supaya John bisa bekerja dengan baik setiap hari. Hargai ko pe maitua. Dia sudah berbuat banyak dalam ko pu hidup. Iyo, Mama. Berikan dia perhatian. Mama selalu berdoa buat John, buat adik-adik, supaya selalu hidupnya bahagia. Tuhan akan selalu memberkati. Terima kasih, Mama. Buat anak-anak Mama pu hidup. John yang kuat, e. Yang sabar, e. Mama tahu saya sama Mama, toh? Mama tahu. Semua anak-anak Mama sayang sama Mama. Sudah, teruskan. Ya, baca lagi. Iyo. Bapak, silakan. Ini ya, batuk ya. Ya, terlalu banyak, Bapak. Coba saya lihat dulu ya. Bapak lihat ke depan sini. Lihat, lihat saya. Ya. Suster, kapan sa pu anak operasi ka? Belum, Bapak. Dokter sedang operasi pasien yang lain. Sa su tunggu dari kemarin. Ya, saya mengerti, Bapak. Tapi pasien ini saja sudah tunggu dari 3 hari yang lalu. Sa tidak bisa tunggu lagi, su terlalu lama. Saya minta maaf, Bapak. Sa kasi tinggal rumah, anak-anak di kampung, tidak ada yang jaga. Sa mau sa pu anak operasi hari ini. Saya mohon maaf, tapi Bapak harus menunggu. ini? Aduh, hampir berapa anak ko ini? Kenapa? Kenapa menyala? Ko bikin apa? Hah? Kenapa? Bapa, Bapa pulang dulu. Pulang untuk apa? Mama ada sakit. Mama sakit apa? Bapa nanti lihat sendiri saja. Sekarang Bapa pulang dulu. Hah? Bapa Toso Pater jaga Mama di rumah. Oh, begitu? Ya sudah, sekarang Bapa ini. Pegang Bapa nah. Pegang, sebentar Bapa pegang Bapa ini. Aduh, ko ini. Hampir Bapa anak ko tadi. Kalau ko mati bagaimana? Aduh. Ayo, pulang, cepat pulang, pulang. Ayo. Ayo. Adik, adik cepat. Iya. Adik perempuan mau melahirkan itu. Iya, iya, kakak tolong, kakak tolong Bapa ini. Aduh. Biar sana, kakak. Kakak mari ikut saya, kakak ikut saya boleh? Iya. Kakak tolong aku, mari. Mama? Mama? Mama bagaimana? Mama kenapa? Mama sakit? Saya sakit sekali. Aduh, ini bagaimana ya, Kakak? Tra tahan sekali ini. Bagaimana, Mama? Sa mati sudah ini. Aduh. Waktu terakhir kali periksa, dokter bilang sa kandungan baik-baik. Iyo, itu su lama to, Mama. Itu su berapa bulan itu? Dokter bicara itu su lama to. Aduh, sa tra tahan, mati sudah. Mama sebentar, Mama tahan, Mama tahan dulu. Oi, kamu tolong pergi, satu orang lari, tolong pergi bilang pace Filemon sana, dia siapkan perahu. De pu perahu untuk bawa Tina ke puskesmas. Iyo, cepat, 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 lari sekarang. Itu baru kamu dua laki-laki dua di bawah itu. Kamu dua tolong ini, bikin tandu, eh. Sudah, sudah, mati ini. Sudah. Kakak, tolong anjang Tina sana sudah. Sudah, Mama. Katong bawa Mama ke puskesmas saja, eh. Katong harus ke puskesmas ini, Mama. Aduh, Mama, Mama, Mama. Selamat siang, Dok. Silakan diminum. Terima kasih, Suster. Sama-sama. Suster, itu nanti jangan lupa baju operasi semua direbus, ya. Baik, Dokter. Peralatan juga langsung kasih steril. Baik. Terima kasih, Dokter. Ya. Maaf, Dok. Ya. Bagaimana dengan kunjungan ke Kampung Makmur? 2 minggu lalu, tong yang kasih jadwal untuk hari ini. Dorang pasti su kumpul di sana tunggu dokter datang. Sa khawatir kalau... Baik, baik. Tong pi sana. Mari. Ayo. Bapak tua, Kaka Tina mana? Riki! Aduh. Ya, Mama tenang, Mama tenang. Filemon! Filemon! Yo, ko bilang ko perahu kah? Ya, bisa saja. Ko perahu yang mana? Ko tolong antar sa itu, ke Tanah Merah, ya, puskesmas. Sabar, sabar. Jangan gunjang, gunjang. Pelan-pelan. Aduh, pelan-pelan. Ah, sudah. Ko ke depan. Filemon di depan, ya. Filemon di depan, ya. Mari. Bapak tua naik, Bapak tua naik. Bapak tua di belakang. Kakak naik. Ayo, cepat, cepat, cepat. Eh, bilang kamu kenapa? Bakar mobil. Cepat, cepat. Itu su parah ini. Coba, cepat, cepat. Ayo, ayo. Dari tadi kah? Ayo, ayo, ayo. Sakit sekali. Papi kenapa pulang malam sekali, kang? Akhirnya. Sa su terlanjur janji dengan orang-orang di Kampung Makmur. Kalau sa tidak jadi datang, sa tidak enak. Sepanjang hari pasien banyak sekali. Sa baru bisa berangkat lepas tengah hari. Kan bisa tunggu hujan berhenti, toh? Mami, kalau sa tunggu hujan stop, bisa-bisa sa tidak pulang. Suster! Suster! Ya? Ada pasien. Bidan Anto, pasien sakit. Iya, tunggu mari. Mama tenang. Mari, Pak Suster. Sakit sekali, Bapak. Sakit sekali. Ayo, hati-hati, hati-hati. Sa mati sudah. Ini sudah. Sakit sekali. Ayo, belok, belok. Bapak, tolong keluar dulu ya. Suster mau periksa. Tolong permisi ya. Keluar dulu. Ibu, permisi ya. Suster periksa dulu. Aduh, sa su tra tahan sekali. Aduh, mati sudah ini. Sudah, sa tra tahan lagi. Sabar ya, saya cek dulu. Baik. Sebentar, saya cek di sebelah sini. 180. Ya, ya, ya. Aduh, sakit sekali, Suster. Aduh. Ya, halo, selamat pagi. Pagi, Dok. Ini Suster Anci mau lapor. Bagaimana, Suster? Pasien yang akan partus baru saja masuk. Umur 35 tahun. Saya sudah periksa. Ternyata kondisi bayi letak lintang dan ketuban baru saja pecah. Ya Tuhan. Su pembukaan berapa? 6 sampai 7 senti, Dok. Oke, oke. Kasih saya bicara dengan Suster Lydia. Baik. Lydia, Dokter mau bicara. Pagi, Dok. Suster, siapkan peralatan untuk seksio. Pagi ini kita operasi. Halo? Iya, Dok. Sa sterilkan dulu. Maksud suster itu peralatan belum disterilkan? Belum, Dok. Aduh, bagaimana? Kan saya sudah minta untuk disterilkan. Saya minta maaf, Dok. Baju operasi bagaimana? Sudah steril belum? Belum juga, Dok. Begini saja, minta Bidan Anto untuk pergi ke Perumtel sekarang juga. Pagi begini cuma mereka yang bisa kasih nyala listrik. Karena kita tidak mungkin tunggu PLN kasih listrik nyala nanti sore. Untuk baju operasi, kasih yang lain saja ya. Baik, Dok. Suster Ance, dokter suruh sterilkan pakaian operasi sekarang juga. Baik. Papi, sarapan dulu. Saya harus jalan. Ada pasien gawat. Makan dulu biar sedikit. Papi bawa sudah makanannya ke puskesmas. Pagi, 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 pagi. Suster, pasien su banyak itu. Suruh dorang tunggu. Dokter ada suruh sterilkan pakaian operasi ini sekarang jadi. Oke. Selamat pagi, selamat pagi. Ya, maaf, su tunggu lama. Ya, terima kasih. Baik. Selamat pagi, Dokter. Ya, bagaimana? Sa pu nama Markus. Ya. Sa dari Kampung Kou. Baik. Sa pu maitua mau melahirkan, jadi sa minta tolong Pak Dokter, tolong bantu lihat sa maitua ka. Baik, Bapak. Saya lihat keadaannya dulu ya. Bapak berdoa saja. Terima kasih, terima kasih, Dokter. Mari. Pagi. Ya, selamat pagi. Selamat pagi, Mama. Selamat pagi. Bagaimana, Mama? Ini su rasa sakit dari kapan? Su dari kemarin siang. Baik, saya lihat dulu ya. Sakit sekali, Dokter. Mama tenang saja. Mama ini su kehamilan keberapa? Kesembilan. Tempo sudah kalo mau periksa. Sa kaka su tahan sakit dari tadi nih. Sembilan ya? Hidup semua? Hidup tuh. Masih kosong. Baik. Sakit sekali, Dokter. Sa su tra tahan lagi nih. Baik. 180 per menit. Mama, saya sekarang mau pemeriksaan dalam ya. Saya mohon izin. Su sembilan kali toh. Mama tenang saja. Mohon izin. Dokter, sakit sekali. Aduh, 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 Dokter, sakit sekali. Baik. Tapi ada yang saya perlu jelaskan. Mungkin ada baiknya kalau Mama pu paitua boleh dibawa masuk. Bilang ka dari tadi. Suster, kita punya peralatan ada ya? Iya, Dokter. Dokter, mau apa? Gimana, Bapak, ya? Begini, Bapak, ini saya mau jelaskan sedikit ya. Iya. Ini kondisi bayi sudah letak lintang, ya. Lintang, lintang. Jadi posisi tidak normal. Dia punya posisi ini sudah tidak bisa saya balikkan lagi. Ini satu-satunya jalan karena ini juga sudah pembukaan 7. Artinya kita tidak punya waktu lama lagi. Sa harus tolong segera untuk selamatkan nyawa ibu dan juga nyawa bayi. Satu-satunya cara yang saya bisa lakukan sekarang cuma operasi. Hah? Operasi? Aduh, sa mati sudah nih. Oh, iya, iya. Tidak, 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 tidak. Pak Dokter, minta maaf, saya mau tanya saja. Apa tidak ada cara lain lagi kah? Bapak, ini satu-satunya cara yang bisa dilakukan. Ya, karena sudah saya jelaskan tadi, ini nyawa bayi terancam, nyawa ibu juga terancam. Sa tra mau kam bela-bela sa pu kaka e. Tra ada cara lain kah? Tidak ada. Cuma ini satu-satunya cara, dan waktu tidak banyak, jadi saya minta keputusan dari pihak keluarga sekarang juga, supaya saya bisa persiapkan. Aduh, dokter, tolong saya, sudah sakit sekali nih. Bagaimana, Bapak? Saya butuh keputusan dan nanti Bapak juga mesti tanda tangan surat menyatakan bahwa Bapak setuju dengan tindakan yang akan saya lakukan. Pagi. Pagi. Masih tunggu, ya? Dokter? Iya. Ya. Pagi, Bapak. Pagi, Suster. Bagaimana, Suster? Aduh, belum, Dokter. Listrik di Perumtel sana kurang kuat untuk hidupkan alat sterilisasi. Thomas. Ya, Dok. Pagi. Ya, Dokter. Nanti ko minta Mantri Petrus siapkan panci besar. Ya, Dok. Kasih kayu di tungku yang banyak. Ya, Dok. Biar cepat mendidih, ko masukkan semua alat di situ, ya. Ya, Dok. Ya. Baik, Dok. Bidan. Ya, Dokter. Saya minta semua ke ruangan saya, ya. Baik. Secepat. Baik. Ini kain kasa di mana? Tidak ada. Kain kasa tuh sudah habis, Dokter. Sudah habis? Sudah habis, kenapa tidak ada yang bilang? Ini kita su mau operasi. Tidak mungkin tunggu ambil di Merauke. Waktu sudah sampai 4 jam lagi. Baru peralatan juga belum steril. Tong bisa coba pergi minta di klinik Pastoral ka, Dok. Mudah-mudahan dong masih punya persediaan di sana. Sa bisa pergi ke sana sekarang. Ini sudah hubungan antar instansi. Saya tidak mungkin tulis surat dulu. Sudah, saya ikut pi sana. Pak Dokter, Pak Dokter. Ya, Pak. Minta maaf, saya mau tanya. Sa pu maitua keadaan bagaimana, Pak Dokter? Bapak berdoa terus ya. Tong masih usahakan. Pagi. Pagi. Ini Pak Dokter ke mana lagi ini? Tidak tahu dia ke mana. Bisa. Sini, sini, sini. Ai. Ai, Thomas. Saya bisa pusing 10 keliling ini kalau dihadapkan dengan persoalan seperti ini. Bukan tujuh keliling lagi. Kalau saya itu takut cuma jangan sampai terjadi apa di tempat ini. Iya. Coba cek itu, kayaknya sudah mendidih itu. Buka dulu. Sabar. Oh, itu. Mama-mama, bapa-bapa. Minta maaf, eh. Minta maaf. Dengar dulu, dengar dulu. Hari ini Dokter John ada rencana operasi sesar. Jadi kalau mama-mama deng bapa-bapa dorang mau periksa ke dokter hari ini, tra bisa. Besok saja, eh. Kita juga perlu pelayanan. Ini puskesmas, toh, utamakan kepentingan orang banyak. Jangan hanya cuma satu orang saja. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Tapi ini darurat. Tapi ini darurat. Jadi mohon pengertiannya sekali lagi, ya. Iyo, tapi ko tahu sa punya keadaan, toh. Ini Dokter John sendiri yang perintahkan saya datang kontrol. Harusnya ada dua atau tiga dokter di puskesmas ini. Jangan hanya cuma satu saja. Kalau ada operasi seperti begini, pasien yang lain terlantar, toh. Iyo, minta maaf sudah. Tapi besok saja sudah, ya. Pulang, kita pulang saja, pulang. Ini darurat, jadi pulang, pulang. Nanti besok saja baru datang. Iyo, besok sudah, besok. Besok nanti kembali datang periksa lagi. Selamat pagi, Suster Ivo. Selamat pagi, Dokter John. Saya mau ketemu Pastor, ada? Ada, Dok. Silakan. Ah, itu Pastor. Dokter John. Selamat pagi, Pastor. Pagi, Dokter. Senang sekali berjumpa dengan Pastor, ya. Iya, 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 iya. Apa yang membuat Dokter sampai ke tempat kami ini? Ah, begini. Beberapa jam lagi saya mesti operasi sesar. Tapi saya punya kain kasa steril habis. Boleh saya pinjam punya Pastor? Bisa, bisa. Sebentar. Suster Ivo, tolong antar suster ini ke gudang obat untuk mengambil kain kasa. Maaf, Pastor. Kunci gudang terbawa oleh Suster Ratna kemarin, waktu de pi ke Merauke. Tenang, tenang. Selalu ada jalan untuk menuju kemuliaan. Suster, nggak ada yang lebih kuat dari skop. Mati sudah ini, sa tra tahan lagi. Kaka. Semoga operasi berjalan dengan lancar. Puji Tuhan. Terima kasih banyak, Pastor. Saya permisi dulu ya. Baik, baik, baik. Silakan. Suster. Suster, tolong ke puskesmas. Saya mau ambil obat bius ya. Ya, cepat. John, ko su cepat pulang? Saya cuma mau ambil obat bius saja, Ma. Ada pasien mau operasi. Papi, tadi ada suster dari Merauke datang cari Papi. Tapi sa bilang, dokter sudah ke puskesmas. Suster siapa emang? Kalau tra salah, Suster Tin McHugh. Oh, Suster Tin. Iyo. Iyo, dia memang perawat senior dari pusat di Merauke. Biasa monitor puskesmas di daerah-daerah. Dia datang sini mau bilang apa? Dia bilang dia tra bisa datang ke Merauke hari ini. Tra ada kursi di pesawat. Harus tunggu pesawat minggu depan. Kasihan sekali. Iyo. Oh, sa pi dulu ya. Iyo, hati-hati. Ayo, lagi. 3 tambah 3 berapa? Silakan, Suster. Terima kasih. Sebentar. Benarkah Dokter John mau operasi? Kalau yang begitu, nanti Suster tanya sama Pak Dokter saja. Tapi tahu toh kalau Dokter John mau operasi? Suster, sebentar ya. Ada orang panggil saya, jadi saya permisi dulu. Selamat pagi, Suster. Benarkah hari ini dokter mau operasi sesar? Ah, betul, Suster. Itu alat-alat sedang disiapkan di luar. Apakah dokter berani? Apa dokter mampu? Mau steril alat saja dengan cara direbus. Baru mau operasi. Ini Boven Digoel, Dokter, bukan di Merauke. Suster, saya tidak punya cara lain untuk selamatkan pasien saya. Kalau terjadi sesuatu di meja operasi, dokter mau tanggung resiko? Jangan hanya lihat dari segi kemanusiaan saja. Coba dokter pertimbangkan dari faktor etika, moral, dan hukumnya, Dokter. Suster punya solusi lain? Kalau saya tidak terpaksa, saya tidak mau lakukan cara ini. Saya sadar betul resiko hukum, etika, moral, saya su perhitungkan semua. Kalaupun saya harus dihukum untuk apa yang akan saya lakukan sebentar lagi, itu tetap lebih ringan, Suster, dibanding resiko yang saya mesti pikul seumur hidup saya kalau saya tidak mencoba menyelamatkan nyawa manusia. Suster Tin, saya mohon. Saya akan sangat bergembira sekali kalau Suster bersedia bergabung dengan saya dan tim membantu menyelamatkan nyawa manusia. Ya sudah, kalau begitu saya ikut dalam tim operasi. Terima kasih, Suster. Mari. Dokter, pasien Ibu Agustina sepertinya sudah tidak bisa tahan rasa sakit itu. Mari, Dokter. Ada apa, Dokter? Ada yang tidak ada. Apa, Dokter? Pisau operasi. Pisau operasi? Kita tidak ada persediaan sama sekali. Jadi bagaimana, Dokter? Kasih saya waktu berpikir sebentar ya. Baik, Dokter. Tuhan selalu bersamamu, John. Mama! Thomas! Ya, Dok. Cepat. Thomas, kau belikan saya silet, ya? Silet, Dok? Iya, cepat, silet. Mungkin banyak orang akan menganggap saya ini gila atas apa yang akan saya lakukan. Tapi saya berharap bisikan-bisikan yang saya dengar adalah bisikan Tuhan yang menjawab doa saya. Saya akan terus berdoa agar jalan yang saya tempuh ini bukanlah jalan yang sesat dan mencelakakan. Tidak, tidak, jangan, tidak, mau bikin sa kayak binatang, binatang, bukan binatang. Ah, trada, trada, tra bisa. Tra bisa, tra bisa. Sa tidak mau dong bikin sa kayak binatang nih, sa tidak mau, ah. Sa tidak mau, Bapak, sa tidak mau. Tong pulang sudah, tong pulang, ah. Diam dulu. Sa tidak mau ji, sa tidak mau. Ah, tong pulang, Pak, tong pulang, ah. Tong pulang sudah, Pak. Tong pulang sudah. Tong pulang, dokter ke mana nih? Sa mau kaka, Pak. Tenang, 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 tenang. Tenang, sudah, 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 sudah. Iya. Sebenarnya benda ini tidak layak, apalagi digunakan untuk manusia. Tapi demi kemanusiaan, kita mesti ambil resiko untuk tindakan mulia, menyelamatkan Ibu Agustina Kameyop dan dia pu bayi. Kita berdoa segala daya upaya, semua daya upaya yang kita berikan di ruangan ini mendapat penyertaan dari Tuhan. Suster ragu? Thomas, asal ko tahu ya, ini penghinaan terhadap kaum saya. Mau sampai kapan kejadian seperti ini akan terulang kembali? 10, 20, atau 50 tahun lagi? Mari. Ade, ko sabar ya. Ko sabar dan ko berdoa ya. Iyo, ini akan berjalan baik. Pokoknya ko sabar saja. Ko sabar, ko yakin, ko percaya bahwa ini semua akan berjalan baik. Jepit. Tahan. Klem. Sudah kasar. Gunting. Tensi. Tekanan darah turun, 80/60. Nadi. Naik, Dok. 100 120 per menit. Rekam bunyi jantung pasien. Nafasnya naik 28 kali per menit, Dokter. Guyur infus. Kasih oksigen, buka. Buka jendela. Tambah oksigen, kipas, cepat. Turunkan kepala pasien. Suster, kontrol infus. Dokter, pernapasan 28 kali per menit. Infus boleh turun ke 60 per menit. Bidan, tirukan bunyi jantung pasien. Ratakan kepala pasien. Seorang anak laki-laki telah lahir. Meski lengkingan tangisnya tidak terdengar. Sekali lagi saya turut berduka, Bapak Ibu, ya, untuk kehilangannya. Ya, kami sudah berusahakan membuat yang terbaik, tapi memang Tuhan berkehendak lain. Ya. Sekarang bisa. Saya berharap dan berdoa, semoga dia dan keluarganya dapat menerima kenyataan pahit ini. Semoga Kakak sudi membaca cerita tentang perjalanan hidup saya ini dan bersedia menerbitkannya menjadi sebuah buku, agar sebanyak-banyaknya orang bisa membacanya. Bukan untuk mengenal diri saya, tapi untuk mengenal lebih jauh tanah Bovendigul di belantara timur Indonesia. Satu.